tallimanngorneq qassianerpoq, 14. juli. Soraaqqammerpunga. Ferialerpunga imannoqqaarnerani. Aviaja immiusseqqupajaarnikuummanga immiusserujuulerpunga feriarnitsinni. Videoaqqat ikkussuakka katitikka. Attamukassaagut qaqugu nerineq. Pingaarnerput. Kiassaatitassaq 48-usassuaq tikissaaq qaqugu pilerpoq. Ini amereerpoq. Qalia aallartereerpoq, natia aaqqissoreerpoq, natileraanniliuna ikkussortagaasassuarnik Legoni sale. Ippassaq immiusseqqinngitsoq. Aammami qasunermut ulloq ippassaq. Unami taanna. Unami taartunnginna. Qasu. Taannerujoortugut. Aputsiaq. Qaqortoq. Aappaa ateqanngilaq. Immaqa. Akikimmi pisiniaratta. Sale. Aneerasaartarfeerunnikuuvugut. Piiaramikku. Takutilaalerpara. Naa. So, arsaq imaattorlu illaatigikujullugu. Pikereeratta aallariaannanngoqqajaalerpugut. Anaanakkulli uku utaqqigutsigit. Tukaasa. Nassatassagut. Utaqqiisa spillerujoortoq. Aamu. Tassa. Soqqarujoortutit. Kinguaqqarujoor. Målertitsiniaangama aamma. Suliaangakku. Taannaqa. Alakkaaqqaarpugut. Niuffioqqaarpugut timmiararsuaq. Ersigigakkit. Ajugavinga. Avi siuareerami. Aneerusunngikkaluarama. Ammukaannaq. Kanungaarannguaq. Tulanniarami. Avi ai. Eqqarsarlunga ammut pereertukami. Aajuna, aatsaat maanngaanniit ersipput takussuarsi. Siikkut. Uatsinni, assiliilerpoq. Uatsi oqaluttuaq. Ai. Taakkuusimanngillat una qalilik. Uatsinni takusarput. Takusara. Taannaasimanngillat taava. Aneerpoq. Siikkut. Assiliisoq. Aserortoqarpaluna. Ai. No. Immaqa. No. Inga. Inga angisooq. Angisooq, suutungani. Takuuk una tikkuaruani skærmimi. Inga. Kani. Sequmillattaarpaluttuna. Aana kannaana umiatsiaq. Sikusioq. Juuliinnarsuarmi sikusioq. Kangaatsiasaa. Anaana. Anaana, mippunga. Mippoq. Kanunngarujuulerpunga. Kisianni takusinnaallunga umiatsiaat nuiffissaa. Suu, filmiliorakku. Aajuna. Aajuna. Immaqa taakku. Asuki. Avi. Sunaana? Uku. Suppoq. Aallaqaagut. Niaqornaarsuliariarluta attuliassuugut. Ataataga. Sikusioqqaajutat. Iluliarmi. Avi. Niaqornaasoq qoorsuaq qerujalluni timmiararsuarisi. Maanngaqqaalaarpunga. Ungasinngitsumik aallaqqissuunga. Uagut aallariartoqqi ingerlaannarma. Tigusassai. Ammukaat. Aajuna uanga nammappara. Oqinnerussammat. Uingaakanna. Puussiaq. Puussiaq. Utaqqiisaamilluarpoq. Utaqqiisaa masaasiarpoq. Utaqqiisaa masaasiarpoq annersimagami. Utaqqiisaa. Utaqqiisaa oqaluussivusi. Hej. Suu. Attuaqanngilaq. Sikorsuit, sikorsuit. Juulimi qijuul. Nilleq. Apuutingajaliu, ungasinngitsumik. Takuuna YouTuber. Attumut tikikkatta. Inortoringa. Attu. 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 Uunga pingani. Uummannaq. Soorlu ingapoq tulissi. Soorlu allaaninngorsi. Avi Nuunummut. Avi Nuunummut. Isiginnaartui. B-67. Pissartat, pissartat. 18. juli. Unnuppoq. Siallerpoq. Masakkusunnginnama imaattunik. Imaattoq. Ataataga uigalu alakkalaalerikka imaattulialerpoq. Sannaviup eqqaanukaasut. Meeqqaneertut qiimapput. Ajukummaillugit. Ikumasunuan. Majuaqinnaq. Angumeringittuulaaq. Ikunngaassilerput. Sialuk. Ungasinngitsumik anivunga. Siallinga. Ataataga. Ningaanilu. Aarimmi. Pitarl. Uteq. Qassit minutsimik taaneqqavunga. Takulaa. Videoliat takugakkit 20 minutsit missaanni aneqqasimassaaq. Pitarl. Makkuma sappuam. Sialleq. Unnuakkut ikuallattoqaraluarpat inuit tamarmik immaqa itersinnaagaluarput ila. Nipitungaarmat. Kikkuminillusi. Nereqatiga. Halv time, ja, skal vi gøre noget. Suu. Nereqatiga. Ui, nereqaterput. Unnulertorlu siallileq aqqarpaat ataatama aaqqitaa. Qununga. Naa. Sumut? YouTuberikkunnuallu. Nak. Aajuna nunarsuaq. Nunarsuaq nunukkuaqinikuupput ila. Uagut nangiaraleratsigu qaqortissaq. Kisiannimi allakkorujuk majuarluni. Suu. Ja, ja, papa. Millusserujuk. Takuuk millusseerartaratta. Suunga? Nunooqat. Nunooqat, naak. Aa. Suu. Suunukuuku. Ila sakkortuusa. Uannut. Niaqornaarsummi anaanakkunni. Suu. Uannut takutilaarniuk. Uannut. Uannut toqqortaq. Sunaana? Singuk. Singuk. Taava immaqa ikaniippoq suli. Ukua sanaakka. Imanna imaattuinnarpagut. Imanna kigutinissimagaanni Luxuni nerisimasarpoq. Luksus. Luksus. Qujanaq. Aallariartorpugut. Kakkuusorneq akereersi. Niaqornaarsummi aallaq. Ataatamaani tunisimagai. Timmiaaqat. Qaqortuliartoq. Maaniippoq aamma aallaq qaqortuliartoq. Attunuan aqaguagu aallalereerpoq. Aqagunngikkuni aqaguagu sila apeqqutaa. Nå. Tingereersi. Massakkulli Ivasoq ateerannguatsinni. Takananiippoq manni. Mannini ivarujoorai. Qeerlutoq. Tinungutsinnial umiatsiaq. Qileruteqannginnama. Ilmakkiit. Aamma. Puullaaqalaarput. Tammaanngik qangali. Nakuunerma. Ullumi malissuaasassuit massakkut ajunnginnerulersoq. Attumiilluni. Avi. Tilleqarput. Taavalu isikkani. Ataatsip apuutiler. Qattuus. Imertapallu. Unnuaq qaqqariartortoq. Oqarnerani unnuaq qaqqar. Naamik suli taava. Aamma 15 minutter. 45 minutter. Unnuaq qaqqarnissaa. Unima. Kanna inoqanngilaq, inoqanngilaq. Ivaniarli. Nå, peqanngilaq. Attu. Naa. Biilerit marlunnik tigulaarput. Aallariartupiloorpugut saarullinnut. Ingaassanik imaattoq palluk. Aalliusilluta. Immaqa nuna qeqertaq arlaannulluunniit niulaassuaq anaanaga. Piki malunnartarpoq aana. Qanormaa taasarpaat? Sarfagussaasut. Sukkaasa. YouTube. YouTube. Aamma inga. Ila. Soqaq. Aalangalu. Katapput. Annernalaarput takuaajuna. Ikerinnarmiinngikkuni aas. Unaana matuersaatigalugu. Sueruppoq, tamaaniaas. Saarullik, saarullik. Aanamut. Angaangummi misileraalerpoq. Ui. Misiliilertoq, misiliilertoq. YouTuber. Naa. Nangiaq. Qaqqaminersuaraq. Assa puusiimuulik. Immiutsittoq, illuanniillusi. Aarimmersuaq assa. Nipi. Nipitorsuassuup seqqoqqinniarput. Sakkortuusa inuunia. Assa. Suna tamaat kisuatil. Ullumi nerissuugut. Oqalutsinga malinnaavinngilerniarsiuk. Ullumi nerissuugut. Ullumi saarulliittuunnialerpugut. Yay! Yes! Ukunnguiallineq. Immaqa. Aneeruteqqaarlugit. Aneeruteqqaarlugit. Sinisartaramiasus. Paajat. Meeraallunga sanaarinikuusara maaniippoq. Maallunga. Maanga kikiannikuusimavara. Uanga. 1991 torrak. Aqqaluara. 1999 torrak. Aajunga 1987 torrak. Imannak ersarikkaluarpoq tamarmiiqqarniusallutik. Nutaanngilingaarami. Aamannami. Kioskilialerpugut. Unnuttorsuaq. Isikkaninngoriartortoq. Isikkarneq qeqqimma. Attumiaallaqqammerpugut. Sisamaannaalluta. Uanga uingalu aqqusaarutsissuugut Kangaatsiamut. Aqqaluara ataatagalu ingerlaqqissapput avannamut. Oqaluttuani imaat Qooqakkunni soorlu. Nuna ilai tusaamaannartarakkit uffa peroriartorfimma ungasinngisaaniittoq atussamik. Attuliarluta ataataga aperigakku. Pikiulersuakku pikiulinnguarlu sumiinnersut. Tassalu ilikkarlugit. Aajuna pikiulersuaq. Tullia pikiulinnguaq taava illuanut. Una Ikerasaarsuup ikaniittup Ikerasattaaq qaangeraanni nuisarpoq qeqertaq palasimiatilik. Kukkungajappakka uima ataataga aperivaa. Aajuku. Unagooq sanasukasik. Taava ikaniippoq palasi nuissooq. Palasi sanasukasik. Aajinnga. Palasi. Sanasukasik. Ippassaq tikippugut, ullumikkut ulloq ataasinngorneq. Illutatsinneerujoorpugut, illutsinni. Eqqagassarpassuit takulerpasi. Eqqakkat. Uutsiloorsimagami una tunuatungaa. Taassuma ataasiaannarnanga mamarsartorujussuarnikuussavaa. Kiangungaarami taku. Piareeriartuaq. Ja, ikiortinnguarput aamma qujanaqaaq Sakera. Sakarias. Sakarias. Natia manna aaqqinnikorariarami. Allamik natiniikkussortakkanik tik, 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 taku. Taava. Pisatta allat pisatai piiamisaariarunik erininarsiartuaaq. Qanilliartuaaq. Maanga pinisa. Kiassaatissaa immaqa aamma tikiliuk. Ja, sikereersimassuuva. Aqaguaguunngikkaluarpoq. Tunniutereersimagamikkit. Sapaatip akunni kingulleq. Aqaguaguunngikkaluarpoq. Aasianniikkami. Vloggi tamaanga killippoq. Qujanaq aasiit isiginnaarassi.